Praise the Lord. Hallelujah. Ia vi ia le tua. Tātou toi mafuta fo le nei vaenga le fiafi. Ia le tātou polkalame. Ia pe ona whaingoina. O le Maapupula o le Faaolataga. Ia au na toile tu au na whatau waa. Ia mai te tono Palmerston North ia New Zealand nei. Ia manatolo o manuia le nei fiafi. Manatu foi ia lo whapena o na iai whainga malolonga ia mawhainga ai o le afiafi a o te lo foi o se afiafi tā ua foi le nei ia i so se tasi lava e maisa le kerisiano ia i whainga taulanga vi inga i le atua ia i lo na lofa malona ngalilei ia tau taia ele nei aso fe au mga luenga sa tātou whianga iai tapo inga foi a tātou a inga mātua sungai whawhianga inga po ai lava sa hanof te talo le nei aso ia wale whianga iai o a inga ma wo mga luenga ia
Malo lava le ngalulue, malo le tapuai, ia malo fo'i le wha malolosi, ia iso se au nanga maso se wala awina hai i tātou, praise the Lord, hallelujah. Ai le nea fiafi ia iau na tātou a mata le tatalo, o na tātou wha ngā solo ai lea, pe o na tātou masani ai, ia i tātou por kalame ia so taitasi. Matou whaaftaita mā, matou toi a whea o le nea fiafi, e au lava no matou whaafo i le vi inga ma le whaafetai ate. Oi, awa lea tuai, ana le sia noa laua fio mai matou, le mawhauna matou au lia ma le fia, ia nei taimi ia ma nei fo i vaenga le aso e au mai, sa matou iai ti ute mawhaiva, tapua inga fo i anisio a inga ma matua, peita iane lo matou ta mau, matou tue mafuta, le nea fiafi o no lua lofa malawanga le lei, ia whanene e ina pea lo suafa, patu mawina pea lo vi inga lo matou ta maa, au na esi la fia le nea fiafi au noa maluanganga pa ia le nei au nanga, ia le mawhauna matou whaia se mea, le atuai, matou tā pāluanganga pa ia se ia fio mai, ia whaapotoina la matou whaalongo, whaapotoina la matou tautala ma le matou whaasoa, ni whaapenao no matou maua se ai whaaleanganga le nei afiafi. Ia e whaopopo foi, ia i whaasoa matango fie, ia mawhi au tau moli lau whanau le nei aso, ia le au nanga ta itasi, whamanuia lo ainga mafuta, whamanuia mailo wa fufine whaatau waa le nei afiafi. Tu mawati ati ole vi inga lo matou atua. Ne yo le whaavavau lava. Amene, ma amene. Hallelujah, praise the Lord, glory, vi ia le ali. Amen. Ia, ne vaenga la fiafi isa tātou ainga ia o te tātou pesele tasi ia e te tulai mai ai, ia e whaisi nau saa ia o nau tā whaanga. Solo le ele nea fiafi ele upua le atua, ia wata pena ina ele nganga pa ia. Praise the Lord, hallelujah. Siva mai ile manu malo mo keriso, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, yo.
Praise the Lord. Hallelujah. Vi ia lea lii. Yes, hallelujah. Tato Yesu manu malo lo tato au auna mau tato mafuta iai ia iaso taitasi. Praise the Lord. Yesu manu malo fo ia leo tato manu malo ai ia mai le tele o faafita uli ia ma le tele fo ia le mau ngau sal nilo langi ia lo faapena ona lamatia ai lo tato wola. Praise the Lord. Hallelujah. Vi ia lea lii. Ia, muli atu le whaafetai tele lava, ia ili au nanga aso tatou ainga, ia ai mai se ai fo e tatou inga mai Samoa, ia ili Ola Fou Ministry, ia ma le whaasoina fo le upu, po le sheaina fo le tatou au nanga, ia le tuangana ia J.T. Brown, ia ma le tatou inga Global, ia ma le Messengers of Peace, ia ili au nanga lo whaapena ono tatou whaia pea, Lulu fatasi ai awale fasoino le upo le atua. Amen. Praise the Lord. Le nei vaenga le fiafi ia faaftai atu foi. Sungai faafia ngainga ia lo fiongol faatonu ia Pastor Michael Bretta ia faapia foi le sungai faafia ngainga ia Pastor Nanai ia faatoa mai atu la au nanga na nei. Ni ia le ali i faaftai tele lava ia mo alofa anga ia ma sa afia finga foi ia ma le upu fala e au motina umalava o tapena atu lo lato baso sa i le aso sa lumanai nei faaftai mo faamanuyanga ia vi ia le ali ia le ngata foi lea ia o le nei foi vai aso au nanga uma ia sa focus umalava ia ile tau tina ia maleleleo tina ia male faafetai le atua ona o tina ia vi ia le ali o te loa ia ole alava i fo ia matua tapena i fo ile tina ia wa fo ile faatau baina ia ole lato waso sa lo lumana ia praise the Lord vi ia le ali Talofa lava ia ile ainga mafuta le nia fiafi sunga faafia ngainga ia Pastor Michael Bretta Pastor Nai taitele lava ia male lasilasi so tatou ainga ia wale mau atu suafa le nia fiafi. Praise the Lord. Hallelujah. Ale nei tula ia o te fia faasoa ia ile tatou tusi lea Yoane lo na mata upu valu ia o fai upu nai tasianga ile tasianga ile sefulu tasi. Amen. Praise the Lord. Ia ole tala fo io wa no fo fale ia satu ia maa ia matele na fasoina fo ia failaunga ia mai se fo ile tele au na o lo lato fasoina le upole atua ai au pea ina oto e faa soa ina pea ia se fe au fo itaua wa fa pena ona momoli mai moa. Praise the Lord. Ia au fo ona o momoli atu mo oe. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ia fa pealo na fa autu wina. Jesus writes a new story. Ia e mafai fo I ona o fa soaina le nei fe au ia especially to mothers. Ai o ngā fo I so se tasi lava o lo maua le tato porkalami le ni afiafi. Ile maita watu iai ile tala masani leo tato iloa ile melena ave iai pena na o ia au farisaio manisel au tusi upu ile tai se tasi o fafine muli lua se itulou ia Yesu au faya wa o nga Yesu totono le malu. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Le famatala mai ai ile sala ile Yohane le faapea o maliu Yesu maliu tele Yesu le mongo olive senyo le tai au na toe maliu ani ai Yesu le malu o mai fo ile nu uma ya teia ona nofo leo ye lalo mawa o atu ya teila to fe mai o ta ina mai le autusi upu mai au farisaio le fafini na maua ina o mulilua o tu wina o ia ila to itaton. Praise the Lord. Fai upu fa fai mai o fa pia mai ya teila ila to ya teia le awa oi ua mauale nei fafine ina o muli lua ua mauti no leva. Praise the Lord. Hallelujah. Fe mai ua lato joso pe joso fata pe tatai atu le fafine na lato maua ma fa maonia ia lato va ainga ma la lato moli mau ia le
leanga sala ia po o le tulafono fo I woia solia. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ua o latou a ave le fafine ia Yesu. Ua iai tonu ina ile tama ia vanoa le ua faali mai. Ua tupu le fafine le mas yes. Ua tupu fo ile tama ita ilea le faalu maina ma ua expose lo na tangata ua faailoa atu lo na tangata ua faailoa atu lo na sesema le mea leanga sa ia faia ia ma leanga sala fo isa ia faia ua o latou tuuai ua latou tuuai si tinalea ua ave ia Yesu. Praise the Lord. Fai mai ua tau lava o sa matou mauaina ma o latou faailoa ia Yesu o le tulafono Mose maua ia se tangata solia le tulafono lea ua umana faataatia awane I muli lua maua isesi lona winga ko ikau ai ma ia pefe ono tou silafia. Praise the Lord. Ai ole me bali o avele tina pefe ono tou silafia. Ai teleme avele tina faailoa ia Yesu. Joe fesili. Pele lato fesili nai fai ile fesili ile fai upu fa. Praise the Lord. Fai upu lima. Fai mai. Ua polo ai mose ya te ita tau ile tulafono. Ia fetongi maa oe whapea. Oe. Pese ase mea e te fetalai mai iai. Amen. Praise the Lord. Ua umau nau lato loa le me fai le tina. Ai na o lava ave ya Yesu. Ma o e tofo Yesu. Ia peona ta ua mai lava le afionga pa ia le tua. So, o le lato fesili, na fesili nia Yesu. Ma whaapea. Oe. Mai lea oe. Teacher, what do you say? Praise the Lord. Hallelujah. Le taimi lea na fesili ai. Whaamata le ale la ngona sa ile mocho tangata ia na o whakasimlau vaenga ia. Ai ale hafo le la ngona sa maua. Isi tina lea ua iai lea ngasala. Pe ua tuua ia i lea ngasala. Pe ua tau lea ngaina i lea ngasala. Amen. Femai. Fesili nisol au farisayo po nisol au tusi upusa iai. Matuuina atu le tina. Au le taimi lea, wa faatali le moto tangata. They were waited. Fema wa faatali. A whaile tulafono a Mose lena ta ua e fetongi I maa. O lona winga. Ele o tutu vale tangata ia. Praise the Lord. O lai kuku makanga maa. E saungi lea. E whaakaungu lea. Le whasalanga lena. Umana tu ia e Mose le tulafono. So, nga o fesili ya Yesu, o kapenga lea, o kapenga le ika, o tapena lea, o e tapena lea, le faa umatia ina o le nganga o le fafine lea, po le tina lea, wala tau molia. Praise the Lord. So the crowd of people waited. Faakali kalima kanga maa. Praise the Lord. Hallelujah. Ia lea li, o le taimi foi lea. What happened le lako wha masinonga? What all le lato tali? They already make the decision. Praise the Lord. So they drag her to Jesus. And at that time, ya Yesu le tinga po le tangata ua solitulafono. Ua wha tali mama ai tau ayai. Praise the Lord. Ia le tina lea. Lali si mena tupu. O le lato wha masinonga e tatau ona tongi I le maa. Amen. So, they were waited. O lato fesilingia Yesu. Lai whaatali malangona ia. Whaakali makanga maa. Whaakali malele fia. Whaakali malea. Lale mele le loto le au whaatali ia. Whaatali fasioki whakaumuu. Whaasala, whaaleanga. Ku'u ilalo le tina. Praise the Lord.
Hallelujah. Fe mai langa ua ia soli le tulafono. Ua ia mulilua. Amen. I ia le ali. The funny thing is, something was unexpected happen. Praise the Lord. Lo ta ua lava le fionga pa ia le atua. Something ele I expectinga ele au whaakalikali ia. Ele au lima I maa ia. Amen. Ki nganga mamawhakanga maa ele I mawhainga ku I lalo o laua whaasaungi whakaungu le lako loto ita ona o le tulafono mo uma ona tusia mo I lato e mosi. But something unexpectedly happened. Praise the Lord. Hallelujah. Fai mai le fai upulia ua la tau whapea mai fai mai ua puno Yesu fai upuono fai mai fesili iai se ase mea ki whikalai mai iai ai fai mai ua puno Yesu matusi ilona tama I lima ele mai tau mai fo ila fai mai Jesus bent down, glory, hallelujah, and began to write on the ground. Yeah, well, ele o ta ua mai ile fionga pa ia le atua po le ale upule na tusia Yesu ile pala po le ile taimi lea. Ai ole mea fia whaatepa ia I o tatou mawhauwhau e toi whaafowina I o tatou langona le nea fiafi. Ole puno o Yesu e tusilo na ao I lunga o le palapala po le ele lea. Fai mai, ele I vao ia ai, le loto fia mga e whakau muu le whaasalanga, le loto ele o whaama ngalo pea I le whafine, le loto ita, le loto tautu uai. Le whailonga nei loa, fai mai, ngako e whisili fo. While Jesus rides on the ground, while Jesus writes something on the ground, nga koe kuli loa lava ele au vaenga ia, lau fariseo mlau tusi upu yang avele fingi, nga koe fisilingi ia Yesu. O nga lele ia, ele I whaamalia ina le lato loto ita, nga mai malako, ma le lako loko kuuwai, kau kuuwai, ile tinalea. Amen. Ole ata le lato mafau. Tulafono, kioti fasioti. Ya sisi mea. A fai ole sa fai le ang sala masoli tulafono ole tali tau ai ima. Die. Ave ese remove. Amen. Hallelujah. But listen carefully. While Jesus wrote something on the ground, there was silence. Ele iai masisinga koe mawhai o nga lele oa, ele o tali Yesu, ai ngal pungou ai lalo Yesu e tusilo na lima I lunga le ele. Praise the Lord. Hallelujah. That is the unexpected thing kupu. Ele ifa apea na, before Jesus spoke, a ole I fetalai, pe pa mai se ba ngana ile fofonga o Yesu e tali ai le fesili lea. Nga pungo o Yesu tusilo na lima I lunga le palapala Amen. Hallelujah. Ele iai mase tali atu. Praise the Lord. Ele iai mase arguments nga faya Yesu I tangata ne. Ele iai se ka mawhai o Yesu e ki whengi le whawhinge pe ki whengi le au fariseo ma lau tusi upu. Amen. Hallelujah. Ele iai mase loto ita fo ilele e confront ai e Yesu tangata nei. Amen. Ele I whaafesa nga I fofonga Yesu e tali atu iai ile loto ita leo mai matangata ma le loto tautu wa I leo mai male au vaenga ia au fariseo ma lau tusi upu ia. So when Jesus bent down to write something on the ground, there was no confrontation between these two parties. Ele iai mase
whekaua inga I le ngangana po le verbal arguments. Ele I eise me whapena na tupu. Ele I tali I a Yesu. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. It was just silence. How Jesus react to them. That is the silence time of God. Amen. Hallelujah. Whai mai puno Yesu e tusi. Ai pita iange. O le leo lai totongo o tangata nei. O lai ia le leo le lalolangi. Lai ia le leo tu la fono a mose. Lai ia atau le leo le fasalanga. But Jesus was just silent and write something on the ground. Hallelujah. Praise the Lord. Vi ia le alii. Manatua. Jesus is still there. Amen. Praise the Lord. Sometimes, when the world voice is loud, God often be quiet. Tele atu fo'i le leo. Tātou te avatu le atua, mo tātou so ona nunumi atua ila ngonai ave le atua. Sometimes God still there, but He's quiet. That is the powerful time. That is a very powerful time. E te tawa no tātou tā pena iai. Amen. Hallelujah. O le tuua inga, wa matua e malosi ala luatu, wa e fo ila le tue fesili, na fesili fa alua. Ma aya tu lava le o tali ma Yesu o la e tusi lava lo na au, na tue fesili fa alua, o inga e kau mai ai, o makua I malosi ale sau le leo lea sau me le lalolangi, le leo lea sau mai fa salanga ma tuua inga. Praise the Lord. Hallelujah. Sometimes, when the accusation that we made on something is too loud, God will be quiet, but He's not absent. Ele absent le atua mai whaafitauli. Ele absent mai le atua e tali mai ate e tātou, ma le tātou alanga ate le kau ki alanga e momoli ate ate ia se meo ka komanga ngā o e whakaungu, pe se tali o se mana onga I le tangata. But sometimes we need to understand that God has a quiet time. God needs a silent time. Amen. Hallelujah. So, be clear on this. God will never absent. Isa se kaimi kako ke mga umia inga ia. God is always there. If there is no answer, that is the powerful time to be silent and think again. Think deeply. Amen. Mafau-fau loloto. Matoe mafau-fau. Se ifaatanga lea nganga o lea tua. E tali ai le mea lea tātou te mana umia ai le tali. Whapena umale ngā luenga le tau whaata. Ma tau tusia Yesu I luma. I fōlingo tangata nei male moto tangata lea. Farisaio e au mai le whawhine muli lua, au le moto tangata le muli muli. Lai kuku makanga maa peo na uta ue kau ai le whinge lea. Ngā ngā fia lua ko alkali Yesu, ai a maka longa whitongi. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus was there with the woman, with them. But there was no answer spoken by Jesus to them. It was just a quiet and silence of the Lord. Lo fa'ali ai. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. O leo mai al au Farisaio, le na au mai ale tina po le whawhine lea. Sao mai makuai maka ika mai ama maka mai au mai le tali. They wanted an immediate answer from Jesus. Amen. Hallelujah. O le peis langa o mai ei tangata nei ma le moto tangata. Makua o mai e pressure mai Yesu.
Amen. Wa au mai fafika uli malako kula fongo faale la lolani. Ma faale fariseo. Ma la kopi ko mu le fiolai. Wo mai pressure Yesu. But Jesus, he refused to move this space of pressure. Ele imana o Yesu ngake ngalue ko kongol ku ai nga pressure mayai male kaimile au mayai. Ole pace la o mayai lo Farisayo. Ole makua imaka ika mai lava. Ole makua imanga nga o tanga le taimile avaku le kali ai se fakau ngu ule mele manga o la tolot. But Jesus refused. Amen. Showing by his silence, Jesus refused. Amen. Praise the Lord. To move at the pace of the pressure that these people put on him. O mai leanga. O mai fasalanga fai le tangata. O mai au mai a Yesu le lato talitonunga. O mai au mai a Yesu le mea lako ke manga o fai. Jesus refused. E kalia le pressure la o mai malako. Amen. And that is why ngalai onga just bent down and wrote something on the ground. Lea uata mai ia te tatou. In heaven, praise the Lord, is never rushed by our human pressure. Pea tatou wo leo le whawawau. E le tu le ia i tatou leo le whawawau. Pe a whai tatou te fia o ono le tele o meleanga ia o tatou whaia. E ia au wala i tatou na whai mua mau wia mua. Heaven is never ever rushed by our human intention. Amen. Hallelujah. E leka kai mawhai e kore kauku wai lea le lalolangi o ngau kako rushing ai, pe kako ke whaatope ai, pe kako ke waveina ai, le finangalo alofa o Yesu lana whanau. Amen. Whatever human accusation that we made and accuse others, e ese ala tatou wa ai, langa ese o tatou alofa ma Yesu. Ese lava le sila Yesu i whaafita auli, langa e maua lunga lo na alofa. A ole tangata, e mo i tatou te alolofa, ai le o le tatou alolofa, i le itu ai ngā lofa le ai whaatino Yesu i so o se tasi. Tatou, e alolofa lava ngaka vai mai kako ke le leia so uma o le uo o le ainga, tangata e mau mai ei mea, but with Jesus, e ese lava le mercy o le atua ia. Le ala e watu le lalolangi po au Farisaio nei e pulesa atu pe kulei aku Yesu inge whakaungu lava le lato manaunga. But the love of God is never based on accusation that we made. Hallelujah. E le alofa mpawhatau nuu le alofa tu noa le atua le tangata. Ma le whaia le alofa le atua pe a whai kako ke momoli aku ni le anga o ngisi. E le whapeko ke o momoli le anga o paimala whai o ngā whape ngalea o ngā silou mai le alofa le atua pe whapea o le ale alofa le atua. God will never paste his mercy on the accusation that us made towards other people. Le tuwa inga le tuwa il fafine mulilua. E le I avea tuwa inga e tele ia wa avatu el au vaenga ia. Ma mea e suia ai winga ma le fina ngalo alofa o le keriso. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. As I said, it wasn't mentioned in the Bible what Jesus wrote on the ground. Hallelujah. Praise the Lord. Ia tato I loa le lei. O le whaatinonga leo whaatino e Yesu. O le momoli mai a te I tato o se mea fau. O ni winga fau. Amen. A whai o mea lava ia sa ola I tangata ia. Leo o atu lava watu me Yesu. O le tangata tu wai. O le whaowinga ina Yesu.
o le fafine anga sala o le fafine tuwai. O la ngona tangata yo atu ma ato maa se itulou, o la ngona tuwai umalava. Atu wa ile la lolangi le tangata, pe aka kokua ia le tangata. Kau ke oi ka kokula fungo mai, loka. Anga oi, loka fali pui pui. A fasiep tangata o le mea le na, a mulilua kau ai imaa. Hallelujah. Praise the Lord. So ainga ese la ma le vaenga le mana o Yesu e fa fawi nai le relationship le ese mamao la tacho tongi anga le tacho tongi sala ma le tacho fa sala ma le fa sala Yesu le tangata. Amen. The power of Jesus is in his silence time. We need to pause and reflect. Se kako ka ofi ke isi ma koe mafau. Pei lava le taimi lea na le Italia Yesu I tangata. He was paused so that in ia ngalue le nganga pa ia nganga o tangata ai maise foi ia whapena o na mafau lo loto o iai le tangata. Amen. Hallelujah. So ainga le ne afi. Praise the Lord. Hallelujah. Fai mai, fai upu fitu, le fai mai. Wala ta fesili pea ona te nofo le o ia ilunga ma fa pea atu ya te ilato. Inga wa koe fesili. Amen. Praise the Lord. Ma koe, ea mai fo le ilunga Yesu ma koe fai aku iai. Koe fai aku le ya te ilato. Le fako akau kala le Yesu iai. I le fesili le na au mai. Ai whalongo fo le tali, na wa manino le to atele. Mai. O so o to ele ai sana nga sala. Ina mua I tongi se maa, ia tea. Praise the Lord. Hallelujah. Vi ia le. Ma nei ai ole fa atalea ua fa ata Yesu ia languno tangata. Pe ua fa ata Yesu pe ua au mai Yesu le ata reflect iai. Not really answer the question correctly. Ele itali Yesu le fesili. Wale fai mai vai nga ia. Oi. Le fesili le nga ko mai. Se asa mea ki whika lai mai ai. Sa kaunga kali Yesu I se kali anga I le fesili lea. Se asa mea ki whika lai mai ai. I le fafine leo muli lua. Aeva ai le fa atanga ka penga Yesu e ka ke kilo iai mau kako mafau iai. O le sau ya kako. Amen. O lai whai anga le moto tangata makangaka inga wako le finge muli lua. Not with the woman, but with them. So wakapenga Yesu le ata. Kako ke reflect aku iai. Whai mai Yesu. O so o to le sanga sala. Kongi se ma. Kongi la se ma le finge la. Pe a whai le se konga masala. O wai lava o ko le sanga sala. A apalo lo kanga maanga a wai le fafinge. Pole tina lea ua tau momoli mai. Praise the Lord. Ba ai le tape nanga Yesu. O le whaasalanga. Ma le tali o le whaasalanga. Amen. Ba ai fo ila iai le tape nanga Yesu. O tatou. Whaasalanga. Mautinoa. Au mautinoa solitu la fono. Fasi oti. Au mautinoa solitu la fono. O le ale lava le whaasalanga whai ai. Whataunu. E letu ua. Whai pea. Praise the Lord. Hallelujah. Peitai. O Yesu. Malona finangalo. E ese mai. Ile langono le lalolangi. Peo no uta o le amatanga le ese o le alofa. Ese o le whaamangalo. Ese o le moni. I totono le tangata. Ese o mafutanga. Ma le atua. Ma le tangata. Praise the Lord. Hallelujah.
Fai mai ngā mga whako e Yesu, fai mai. O na taipu nau foi lea oia. Whaawau le tusinga lea sa tusinga le sa fai I lungo le. On the ground. O lale mena tupu, fai mai. O la tau whaalongo le. Tali lewa tali to Yesu ya te I la tau, not with the woman. Fai mai. O na taito o tasi leo I la tau, maalu I fafo. E afua mai, ito e ina. Ua tuua na o Yesu lava. Male fafini o lo o tui tatono. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Fai mai. One by one, they began to leave. Hallelujah. Praise. From the oldest to the youngest, wa maka nga sa vavali. Wo, watu uale. Le no fuanga le salak momoli mayai. O ai le watatue. It's just Jesus and the woman. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Why? Amen. Glory. Hallelujah. O ngā tangata ina la tutau tuwa I a Yesu. Le lako lava ia ngā ia mawhauwhau. O ngau kua I le whawhingi. O le lako lava ngā mawhauwhau. Hallelujah. O lako I whakaungu ur whasalanga. Amen. Praise the Lord. E ofo lau whamasingo e sa whamasingo mo whai mea whinge muli lua. Tangata nei. O le lako lava ngā makawhaioi. E whamasingo. Kau kuwai. Whai whasalanga o tangata. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. O la tau lava ngā whai ngā tū la fongo. O la tau whai ngā tū la fongo. E whaai loa lo leanga ma whaai loa lo se ma ia whaatau nuu le whasalanga. But with Jesus, praise the Lord. Hallelujah. Jesus will expose the heart. Amen. O tātou, a tupu ia whaafita uli ma ngasala mani se seonis. Kau ke o la vai eli e whaai loa po o le ale whaafita uli. Ai o wai sa tupu ai. Whakau muu ko ngoi whasalanga. A o Yesu, He will expose the heart full of love. Amen. Glory, hallelujah. Praise the Lord. Vi ia leli. Nene ia fiafi se o ainga. O le operation nga le kau ke operating nga le ke lo whaafikauli. Us. Just like the Pharisees. Peo na o tā ua. Pharisees, makangakai ka ua mai ile whaafitauli lia. Tula fono, a whamaungia sala, whamaungia sa whai, whakaungu whasalanga. A whai o le whasalanga leo le mulilua e ka oi maa, laua whakaungu. O le ale end, o le oti. Amen. What about Jesus? A leo manino mai I. Whai mai. Ua toe nofo I lunga Yesu, wa sila fia, wa le ai se tangata ua na o le fafine lava. O na feta la yatu lea o ia yate ia. Funai, oi fia ea I latau. Wa le whasala mai ese tasi ate oi. Wa whai mai o ia lele e lea I lava se tasi. O na feta la yatu lea o Yesu yate ia. O te le whaasala fo I ate oi. Hallelujah oi. Awa I te toi anga sala. Praise the Lord. Va ai le whasalanga Yesu tulo. Va ai le tali a Yesu, le ua tali ai le ti ngā male, onga le whaafitau I lenga sau male a, lenga sau male whawhine, le na momoli mai le whawhine tangata ne. Hallelujah. Praise the Lord. Ka kou, when we are guilty, whakaungu urka le kali, oti. Kongi maa, oti. But with Jesus, when we are guilty, we need to repent. Amen. With us in this world, o aleanga, kako ke kuwa yelis kangaka, kako ke whamasingo yelis kangaka, kako ke manga o e whakaungu ur whasalanga. Langa le o moni le alofa ma le loto whamangalo. But with Jesus,
e mana o Yesu e koe whaafou I ka ua. When we found guilty, Jesus will say, go, sin no more. Pei lava le tali le na momoli Yesu le tinalia. Amene. Ngā whaiako Yesu, ngā kongi o esesi. Merd finga le ai. Em just kongi a. Femelo Yesu, ia. Pape ngafo ia. Esa we alu. Au wangi koe whaia. Au wangi koe ngasala. Lale melo avile fine. Hallelujah. Praise the Lord. Alu e salamo. Salamo mai le mea wa e whaia. Amen. Hallelujah. Glory, hallelujah. Ki lia lelei. Jesus did not deny her sin. Elei whaapea nga whaapea kia sue. Elei se nga sala le tangata le. No. Jesus didn't even say or deny that this woman has sins. Elei whaapea atu Yesu se tala. Se tasi pe lua. A mea elei se nga sala le whawhine lea. Amen. But lale si mea le fino ngalo le atua. He refused, amen, to let the sin have the final word. Amen. Musula vale atua. Musula nalo pele ile vama le fafine lea. Leo umana ave yai lana tala po lana fetalenga. Musula va Yesu awani imanu malo leang sala lea. Alwe koe whaalelea oe, alwe koe whaafau oe, lana tala lea. Ole whaawinga ino le nao le mana onga Yesu. Ia muli lava I le finangalo le atua. Do not let the sin have power on us. Awangi ipule le angasala, I le tangata. Wa afa apel afa asala ma fa asiotia, longa winga. Ole ale mea ua tupu, ua whaasala, ua pule le whaasalanga, ua pule le angasala I le tangata. Ole mana onga Yesu kau. Sin no more. Alu. Praise the Lord. Aua ete tue angasala. Lava noa koe au mai kau kea. Repent. Salamo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ioe se o aingole ni afi. Tina, tele yo me tau tuwa ia I tātou. Le vama le ainga, le vama le kalesia, le vama le wo. So se mea tātou te iai. We get the blame most of the time. They point fingers at us. E so ese kama I mea kakeleanga ai. E so ese kama I mea e whaaleanga ai o taingoa. I le vama lau whanau, o le vama lau e kalesia, wherever we are, mothers, it's just an encouragement for us. Amen. Hallelujah. It's time to repent. Whatever the world throw at us, o lea lava le koe ngā kau ai me kako e le lalo langi I whawhika uli ma kau kuwa I meo kako. Awa le mea ngā le whais a le lei kuwa I kako. A le anga kuwa I kako. So se mea lava. In families, in church, just say mea lava kako ke iai. O mea lelei, o mea wha lelei, o mea wha maululunga, o mea wha maulalalo. We always get the blame. Amen. So don't worry about them. Don't worry about the accusers. Aungi kako popole lau kau kuwai. Aungi kako popole lau kusikusi lima. Aungi kako popole lau whamasingo-singo mayo kako. Pau wale me mga umia. Ole salamo ma whaawau lau sa malinga. Koe whaise si lau pepa fau o lau tina. Amen. Hallelujah. Let them talk. Let them speak. Let them accuse us. Hallelujah. Now let me net up. How the accusers exit from there. Nga whawhiwhenga esi. Wali kai ko akasa ko ka ngaka malu ese aku. Ngau ese umal au ko kuwai, ngau ese umal au leanga. I mean ka ngaka amio leanga ngau ese umal au faasala. Awali ko koi. It's just the woman and Jesus.
Amen. Hallelujah. Praise the Lord. The woman that was surrounded by a lot of judgments. Le tina po le fafine sa makua I maka ika I le lalolangi ma le au farisaio. Le tina ma le fafine sa makua I kauku ua I ai mea leanga uma sa ia whaia. Le tina ma le fafine na moli tū mai lumo Yesu. Ai ina ua iai Yesu I le nofoanga lea. Fe mai ea. Na ka ikasa I la kou mawaku. Ai tu oi lava Yesu maletinai. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. She was left alone there with Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. And this is how the mercy of God works. O le ngalue le nā le alofa tu noa le atua. O teime tu ua ia I tātou ma whaleanga ina o tātou ingoa ma o tātou se ai tina. O le teime le nā e ngalue le alofa tu noa le atua ia te tātou. E whaaleleia I tā ua. E toi whaafowina I tā ua. E whaasawina I tā ua. Ma o ina I tā ua. Lala wa o ngalu whai Yesu le tina. Alu. Aua ngi e koe ang sala. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. O feo iai e le au kaukuwai. Fea leo ia sa alalanga mai e kongi ma alang fe mai mose a mulilua kongi ma. Where are those voices? They all gone. Awai leo kukui is just the woman and Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. O leo tutuai I na ole, yeah, right. Yes, le tina, yes, le fafine, okay. Whatever I'm gonna use, yeah. Ole ngana fa malama hatili. Ole, o ai lo tutuai I. Amen. Toi le fafine mulilua. Ma Yesu. Face to face. It's just them in the presence of the Lord. Amen. Hallelujah. Olo na winga. Wo ese umale leo le lalolangi male tautu wa ile sakauku wa imayai. Amen. Hallelujah. Awa totoya ina Yesu male fafine mulilua. Amen. Praise the Lord. Now you meet the Savior face to face. Lo fafisa nga ilelei. Ia le fafine mulilua. Ma folingo le faaola leo Yesu Keriso. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Tina. Au tato yai le whamanatuina. Amen. O le tato waso le a tato whamanatuina I tato. Yo tato I loa mamautinoa. E uma lava le tau tua I ma le leo le lalo langi e tua I ai tato yo tato leanga. Po wafo ni me se tato te whaia. Po wafo ni yo lava ni whaafi ta uli e ta ua yo tato ingoa. Yo tato iloa. A whaapea e mo moli oe ma I se mea wa e whaia te peo la venga o si whafine muli lua lea. E ai le taimi o le ali I e ngalue ina ilo na lofa tu noa. E mana o ai le ali e whaafou I ta ua ina ia toi ina I whanau fowina ma toi tuse se tala fou mo I ta ua. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Vi ia le ali. O le leo lea ua leo ai Yesu le fafine. That is the voice of mercy. O le leo lea lofa tunua. Amen. Hallelujah. Whaalongo foi. Femai. Jesus stood there. Ma fesili I le fafine lea. Le ne fesili ai po feo ya. Feo la vahengi sa I. Sa kongi oi se maa. Amen. Hallelujah. Femai. Funai. Fea e ilato. Wale whaasala mai ese tasi ate oi. Where are they? Na femai le talia le fafine. Le hai se tasi. Ele I tongi ya we se si le maa.
Amen. Hallelujah. O upu ia na sui atoa ai. Le leo. I te tonu le savalinga le tinalia. Amen. Praise the Lord. Vi ia le ali. Sui atoa ai. From whatever he committed, she committed, from whatever she committed, nga sui a koa lava le leo lea inga ua luaku le si ufofonga Yesu, fai mai. O te le whaasala fo ia te oe, halu ia oe, aua te te anga sala. It is not a permission to continue to sin. Ni whapea a wei ma fofonga pea, sa le kakau anga whasaoloko ke Yesu le, whawhine le ko yalu. Sa kakau anga ku i whaise whasalanga iai. But e le ima na o Yesu sai tia o na o le anga sala. Amen. Hallelujah. Tina, ele mana o lo tatou atua. Sai tia e pe tatou se whawhita uli o tatou tinga mo tatou whaia. Po se anga sala o tatou whaia. Oh, do not let the sin has the final decision in us. Ia o tatou finalize ile atua malona alofa, malona finangalo. Mea tono le nafe mai alu. Aua ke koe anga sala. So, it is not a permission to go and sin again. Hallelujah. But that is giving the power to walk away from sin. Amen. O le savali eselea wa faatino Yesu le mai alu. Aua ke koe anga sala. Lona winga, go with the power. Walk away from it. Ngawa alu, male losi. Wa watu lo lo fatu noa ya te oe. Alu la ia. Aua lava. E ke koe vai le anga sala le ngasa e whaia. Aua ke koe vai le whawhika uli. Tina. O le lava le whawhika uli. Ia wheta lai Yesu ya te oe alu. Aua ke vai le whawhika uli. Amen. Praise the Lord. Alu malo loto mautinoa. Wa ya oe. Le ma losi ma le mana o le atua. E ma whaiai. O nga ea fo iai. Le whawhitauli. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. O le suinga fole na la mana o Yesu. E toi tusi ai i ta ua. Oi mau. Praise the Lord. Hallelujah. No maile au Pharisee matanga maa. They came with stones. Nare me ngā mai mamaaya. To end her life. Ngā mai wha umakia le ola. Ngā mai whasiote le ola le tina lea po le fine lea. But Jesus pinned down. Ai na puno wifo Yesu. Makoe tusi le lumanai o le whawhine. Nau mai le au Phariseo, nau mai le au tautu uai, nau mai le lalolangi, nau mai tangata, ma le mata ita. E wha umatia i tā ua ona ua tā o i whawhita uli ma ngā sala o le nilalolangi. A o le ngā luenga Yesu, whai mai, na tue puno wifo i lalo. Ko ke le loa pola le mea tusi. But it is a revelation of rewriting our future. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. No maya, just umaya. No mail over say your mama, it wrote off files. Le tala o le whawhine. Ngau mai mamaa, la ko ke kolosi se ai mawha umai, awange koe kupu le story o le whawhine, no more. But Jesus wrote her in. Koe, whaawau, ma koe kusi, le lumanai, o le whawhine mo le lua. Praise the Lord, hallelujah. So ai ngale ni afi.
Tula fone lo Fariseo ngak malako sa kusi papa maa. Sa fakingo fo ima ay ngak malako. Their laws were wrote on stones. Ay Yesu. Lea sa tusi ile. Jesus wrote on the dust. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. I say, because Jesus came not just to enforce the law. Ele isau Yesu na ona faamalusia le tulafono. Ai nga sau inga ia koe faola inga ai. Le tangata wa pau, le tangata wa ngasala. Tai peo le tina muli lua, po le fafine muli lua lea. Praise the Lord. Hallelujah. And we are dust. Amen. Tātou sa whai mai lefu efu. We are dust. And Jesus rides on dust. Sa tusi. Le mele sa puno Yesu ma tusi lungo le ele because we are dust. Praise the Lord. Hallelujah. So ainga le ne afiafi. Mautinoa ya te tātou e maise lava whasauni tātou tina mo le whamanatuina o le aso sao tina o lumana ine. Are we holding a stone? O kako ua se ma ai kongi ai sisi ma whasaungi ai pia inga ia whakaungu upe whasalanga mo sisi. O upe le ita. O upe ia te oele loto le whamangalo. Amen. Hallelujah. Wale loto le whamangalo le nga mako i wako alo Fariseo mo ngā e whakaungu. Ai nga tofo e la tau Yesu. Amen. Praise the Lord. Are we holding a stone or are we receiving grace? Amen. Praise the Lord. Vi ia lea li. Whaamata o tātou tutu ai to tonu o le moto tangata lea. O le au tautu wai. Pol au vaengi saku wa ia lea ngasala. Ma whaasalaina le tina. Pol le whawhine lea. Amen. Glory, hallelujah. Are we quick to judge other people? Fair meo tātou iai. Hallelujah. Praise the Lord. Po o tātou to tonu o o lo mana o mia. Lea lofa tu no lea tua. Amen. Glory, hallelujah. Yeah, sometimes we were in that circle. We still are in this circle sometimes. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. The only reason ele o se fasalanga ya kako. Because Jesus stepped in our lives. Amen. So drop the stone. Ku esele maangai ki kau mawhai kong yeles kangaka. Ku esele maale kau mawhai kau kuwa yeles kangaka. Ku ese uma. Drop those. Amen. Hallelujah. But lift your eyes up. Hear his voice. Amen. Praise the Lord. Whalongo le si ufofonga le ali ina wa fetalai. Wa fetalai mai, foi mai. O te whai atu, o te le whaasala ya te oi. Aluia oi. Aua te tuianga sala. Praise the Lord. Yes. That is true that Jesus writes a story for us. O le toi tusiina le nā, o le toi whaiina po le whausiaina le nā, e le atua o le talafou mo i tātou, e whanau fōwina, whaafōwina, mas toi suia o tātou tangata. Li ia lea li, te lo le tawhasole nā le nea fiafi. Amen. Whaftai tele lava sa tātou ainga, mo le nea fiafi le tātou mafutanga. Vi ia lea li i ono lana upua au mai. Praise the Lord. Au seo ainga, tātou wha. So ulu e se uma maa o lo tātou u e tau mawhai e tongi e lesi tangata. O a uma mea o lo kauko iai e kauku wa iai lesi. Let's drop them all. Just listen to the voice of Jesus saying to us, o te le whaasala, ai aluia oi, au e te toi ngasala. Whamanuia le atua le nea fiafi, ai fui singa ngana wale tau tamali i,
whamangalo le au auna. A ia whapena na whamalama atili le atua lo na nganga pa ia. Na te i tātou le nia fiafi. Ia lana upo tātou whaasoaina. Manuia te le fiafi family. God bless. Whaftai te le tamale nia fiafi. Mai ala mato au nanga. Fo ia tu pele vi inga ia te oi ono lau upo mato tala. Noa ma whaasoa le nia fiafi. Ia lofa whaamangalo fo i se upo le tau tamali. Ia male sao fo i le mato ngangana le nia fiafi. Ia lofa ma ia whaamalama atili. Ia le lua nganga pa ia lau fe au o mato whaalongo iai. Whaamanuia ilo ainga na mafutaina le nei au nanga. Au nanga to toe le nia fiafi whaamanuia tama. No lo suafa manu malo ke riso mato bala awa tuai. Amene ma amene. Ya manuia te la fiafi. God bless.